Кӑҫал республикӑра 565 пин гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫуракие маларах тухмалла пулӗ. Кун пирки вӗсем Вӑрнарта район пуҫлӑхӗсемпе тата ял хуҫалӑх пайӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 50 пин тонна яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ку кирлин 104 проценчӗ. Вӗсенчен 82 проценчӗ пахалӑхлӑ. 4 пин ҫурӑ тонни элитлӑ вӑрлӑх. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ун калӑпӑшӗ 15 процентран кая пулмалла мар. 4-5 ҫулта вӑрлӑха улӑштарса тӑмалла. Кӑҫалхи ҫул илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ҫав патшалӑх пулӑшӑвӗ енӗсем улшӑнусем пур. Енчен те илсессӗн ҫав элитлӑ вӑрлӑхсем туянакансем валли пире ставкӑсем пысӑклатса пачӗҫ федеральный бюджетран. Улма туса иле, ҫӗрулми туса илекеннисене ставкине вунӑ ҫул, вунӑ хут пысӑклатса пачӗҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Тата тырӑ ӳстерекеннисем вара тырӑ илессине элитлӑ вӑрлӑхсем кӗртрӗҫ кӑҫал субсиди тума. Пирӗн ҫак пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑксене ӳстересси паллах кирлӗ. Хуҫалӑхсем ун патне хатӗрлеҫҫӗ, вӑрлӑхсене те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ тата минерал удобрени вӗсем валли тата ытти те веҫех хатӗрлеҫҫӗ. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине пӗлтӗр удобрени сапнӑ. Паян 7 пин тонна яхӑн кӳрсе килнӗ. Ку палӑртнин 34 проценчӗ. Пирӗн районта ҫак биологизаци земледелипе те пӗр ытларах сидеральный культурӑсем акма пуҫларӑмӑр. Вӑл тоже минерал удобренисене сахалрах вносить тутарма пулӑшать. Ларура ҫӗрӗн пулӑхлӑ сийне упрамалли пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, пуҫтарса илекен улӑма вакласа хиртех хӑвармалла. Малта пыракан хуҫалӑхсем хӑш-пӗр хирсене сухаламасӑр акаҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле мел суйласа илсен те хире маларах тухма сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Кӑҫал хусам куратӑр, ҫанталӑкӗ пӑртак иртерех килет. Ҫакӑнта юрта юрта выртакан шывӗ кӑҫал сахалтарах. Ҫавӑн пирки ҫураки ҫуракине питӗ хӑвӑрт ирттерсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫак влага тепӗр ҫав влага вӑл кайма пултарать, эпир вара вӑхӑтра туса ҫитерейместпӗр. Ҫав пирӗн кӑҫал особенности. Кӑҫал банксем кредитсене пысӑк процентпа пама йышӑннине шута илсе Раҫҫей Правительстви процентсен бюджетран саплаштаракан пайне ӳстерме йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗсене вӑрлӑх удобрени ҫителӗклӗ хатӗрлесе хума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.